Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili koloka membru polísia hodi fó seguransa másimu ba manifestasaun husi profesór kontratadu hasoru Ministériu Edukasaun. Informa Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha Komandu PNTL Munisípiu Caicoli, Kuarta ne'e katak, ohin profesores kontratadu sira hala'o manifestasaun iha Tasi Tolu. Ohin ita-nia profesór kontratadu sira, sira halo manifestasaun iha Tasi Tolu, tuir pedidu ne'ebé mak sira hato'o ba ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál da PNTL, para atu bele ko'alia sira bele halo, mas ita deside fatin iha Tasi Tolu. Tuir pedidu ne'ebé mak sira fó, tanba ne'e komandu koloka membru PNTL sira hodi fó seguransa. Nia dehan sira halo ona pedidu ba Komandante Jerál PNTL Komisáriu Henrique da Costa fó ona biban ba sira atu halo atividade manifestasaun hasoru governu. Tanba ne'e fatin ne'ebé PNTL deside iha Tasi Tolu. Tuir Komandante PNTL Munisípiu Dili ne'e katak apoiu seguransa ne'e mai husi membru Unidade Espesiál Polísia, Unidade Polísia Marítima, no mós husi Komandu PNTL Munisípiu Dili. Janice da Costa, STL News.